neri tukorinde naende minto mwanyagetinge tokogendereria itware gokwanera ase amatera na echingero chitu, lakini rero ase Enogo TV inyore na Enogo TV nase tokoinyurania twasemania twatebania naende twamanya igoro ya egekoro giaitu na tatiga egekoro eki igoro naki chimbu chiaito chia obomenyi bire oboroso bwaito ching'igekero na echingako chia mwanyagetinge yaito ase twabeta naende noo tokomanyera emegiro yaito na nsoni na ebinto biare kogera amasikani aba ase emechie. Naende aya agotoka ase obomenyi bwaito bwa ching'encho chiaito ao na ase biria biare koba ase ching'encho chiaito na emeyega na echitengo. Emeyega na echitengo chiaito nachirochio ntware gochieba igo ase rituko ria rero igo tokorigereria emeino ase egesongo bakoroka epic poetry. Ase epic poetry innate is the lifestyles of our people. Igo ase amang'ana agotoka ima ase emeino eye neri enchera abanto bamenyete mostly socially. Naende iga no bare komonyerana batebani batogania ari iga no totems chiabo chiare go come out. Eki na egesongo nakwana erinde abasae buna inwe moigwe bari banchete gotegerera amang'ana ya egekoro na ekegusii giaito. Ase abagaka bainyore na emeino igo riare goterekwa ekero riaterekirwe. Rero ntaete korabatera emeino meke ebwate amang'ana amarito ase abagusii ekiara amang'ana aya ekero kware konyarigia kware konyora na ekiarengereri ekiakunegete gekomanoka na egento gete ekerito ase obomenyi bwa omogusii. Na ekero abagaka bare goikaransa ebare koraborana eng'ai ya omonwa omuya ore okorusia marurongo enyangeri sao yaye nyangeri sao yaye twanywa eseke miomoko na amaroro are nyongo nyangeri sao yaye nyangeri sao yaye. Bare gokwana bagoitaberani baborani bono aye kaba gokong'itaberi inche tiga ntere enyangeri sao yaye nyangeri sao nyangeri sao yaye nyangeri sao yaye. Abwo bono introduction mbarachaka buya amaru nkonya koige kware kwarora bachakire gwetogia ekero bachaka gwetogia ebagwetogia in imagery nabo bagotumia chinyoni batumie ching'iti batumie ki lakini keri momanyete mono tochakera abwo kwaigwa omonto bwetogirie korwa egetingi ekeng'aini kerigia obondi kiagache kerigia obondi kiagache embura egotwa gesoe mwaye egetingi ekeng'aini kerigia obondi kiagache kerigia obondi kiagache embura egotwa gesoe mwaye bakira bamanya abande bonsi bamanya kore oraiya oraiya chingero bonyangero chwa abande bare goteba omaiya omaiya bongero bonyangero. Ekero basibire ake naende basibire ake kwama naende oyonde okoeta korwa na obong'aini bwa egesibi tibonga bong'aini bwa nyoni ende bong'aini bwa egesibi tibonga bong'aini bwa nyoni ende tibonga bong'aini bwa nyoni ende gesibi kenywa emeteme kendu tibonga bong'aini bwa nyoni ende egesibi kenywa emeteme kendu oraiya oraiya chingero bonyangero swa gachi moteme chionsi moteme neng'ina moika bono gachi moteme chionsi moteme neng'ina moika bondo moteme neng'ina moika bondo eakania amagoro chiengwe moteme neng'ina moika bondo eakania amagoro chiengwe oraiya oraiya chingero bonyangero. Omomura omong'aini amigania amakere mogondo omomura omong'aini
amigania makere mugondo, amigania makere mugondo, echingondi echo korwa Nyakongo, amigania makere mugondo, echingondi echo korwa Nyakongo, omaya, chingero bonyangero. Omokungu sio masiomi, kayako manya bwarugeirwe. Omokungu sio masiomi, kayako manya bwarugeirwe. Kayako manya bwarugeirwe, gosemboko, gosembo mwana. Kayako manya bwarugeirwe, gosemboko, gosembo mwana. Oraya, chingero bonyangero. Omoise como mwamu, nyake bwato gotira manga. Omoise como mwamu, enyake bwato gotire manga. Enyake bwato gotire manga. Monyene ng'ombe na moroche. Enyake bwato gotira manga. Omonyene ng'ombe na moroche. Oraya, chingero bonyangero. Eng'ererie chimori. Entangere nyake bwato baba. Ing'ererie chimori. Entangere nyake bwato baba. Kontangere nyake bwato baba. Etanako na gotira manga. Entangere nyake bwato baba. Etanako na gotira manga. Oraya. Omaya. Chingero bonyangero. Omoise kege chemba. Koromoge ngiobera mino. Omoise kege chemba. Koromoge ngiobera mino. Koromoge ngiobera mino. Tojakonge nkera sarange. Koromoge ngiobera mino. Tojakonge nkera sarange. Oraya. Omaya. Chingero bonyangero. Ing'ererie kiroria. Enyako bugeria saiga mwane. Ing'ererie kiroria. Enyako bugeria saiga mwane. Enyako bugeria saiga mwane. Enarizaranga tachiande. Enyako bugeria saiga mwane. Enarizaranga tachiande. Oraya. Oraya. Chingero bonyangero. It will go on, go on, go on. Talk about social things. Talk about ekikiabe teigoro, ekikego chikoba. Na enda aria gukwanwagu. Iga ariko korwa. Eriukare. Igo bari gotebania. Abagakaga abagotebania. Abagakaga igo bagopimana akili. Abagakaga batena ekelinkerebo, ekenkerebo, ekenkerebo. Iga iwakonya gotebania. Lakini onye tumanyeti. Toko igubwango ekibako gayana. Gose ekibako erana. Gose ekibako tebana. Toko igubwango. Igo yaga nitiobe nabwo asenga kientambe. Kwamanya ko igwe ekibako rabara. Gose emigeno yabo. Gose ekibago kwanera. Eng'ererio bokombe. Ong'ene ke bagegesera. Ng'ererio bokombe. Ong'ene ke bagegesera. Ong'ene ke bagegesera. Ngende kwa buzero mugondo. Ong'ene ke bagegesera. Ngende kwa buzero mugondo. Ngende kwa buzero mugondo. Mugondo nyakeni ke bariri. Ngende kwa buzero mugondo. Mugondo nyakeni ke bariri. Oraya. Omaya chingero bonyangero. Ng'ereri orotange. Duserie ngonjere ke nawa. Ng'ereri orotange. Enduserie ngonjere ke nawa. Enduserie ngonjere ke nawa. Teiro moino bogirango. Enduserie ngonjere ke nawa. Teiro moino bogirango. Oraya. Oraya chingero bonyangero. Ine ng'ereri orotambe. Rwengenenge gurwaereire. Eng'ereri orotambe. Orwengenenge gurwaereire. Orwengenenge gurwaereire. Enduseri abantu baitoroche. Orwengenenge gurwaereire. Enduseri abantu baitoroche. Oraya. Oraya chingero bonyangero. Bunekyo. Ekyo. Ing'ereri orotambe. Nduserie abantu baitoroche. Orwenge nengegu rwaereire.
ekero korigereri ime omanorerwe aya gokwanerwa igo okonyona eywo na enchera omonto are goteba ng'a nasinyiru konyora abana motare koroba gose na inche gesaku nkiaba mwamwete omogusii ndigerie enchera na inche ndobe nduserie abande roche kiagera orwane rweng'eire ndokari goikeria ekiagera bono yagera abagaka baigwa bwango monto oyo maene tabwati bana oyo tabwati bana orobwa okonywa baikaransete bare iga aria bagosiba kiabo kebekire enseka ime bakonya komonyerana naende iga arenge amanso igo omoino igo obwate aye egesaku amange ntokoyakorera iga naende ngocha korigia abagaka bande ase enogo eri ere siko iga aria baratoterera nayande totamanyeti ko aria make tomanyete naro nkonya kobarera nkoigwa ng'a aye otachimeino genda mwakwamboka omiranyi aye otachimeino genda mwakwamboka omiranyi egenda mwakwamboka omiranyi asungore emeino nyebitonga egenda mwakwamboka biranyi asungore emeino nebitonga oraiya chingero bonyangero swa ching'ende chinkarange charugeirwe korwa Nyakongo ching'ende chinkarange echarugeirwe korwa Nyakongo echarugeirwe korwa Nyakongo omwana bw'omonda tagochiria echarugeirwe korwa Nyakongo omwana bw'omonda tagochirwa oraiya chingero bonyangero kare korisi kioge nkaigwe bikuro korwa bonyando nkare korisi kioge nkaigwe bikuro korwa bonyando nkaigwe bikuro korwa bonyando ririonya riensoti riaitire omo nkaigwe bikuro korwa bonyando ririonya rionsoti bwaitire omo oraiya chingero bonyangero okoiraneria oko nkwarenge oraiya gwoka mbabwate chinchera chinde bare koiraneria iga abwati mochiki baikaransete rituko eri naende nyomba ki baro bari gocha iya eri twarenge kare iya abwo mbarengo na bari barenga ang'e na Nyagisai gochibogere moina ekero otaraika oyugis gochia ekeng'umbu eka ase abagusii bamenyete ekware koiguna egetunu nkere bare koenda basangera amarwa naende yare korubogera na gusii naro kwaiguna Nyagisai Nyagisai nekong'o Nyagisai engachia korisia Nyagisai getunu keria Nyagisai gioncho baine Nyagisai ebuna maemba Nyagisai maemba kong'o Nyagisai Nyagisai nekong'o Nyagisai Nyagisai nekong'o Nyagisai ase korigia egetunu eki Nyagisai ase amarwa are kobekwa ekong'o na amarwa lakini ekegere igo nabo bare gotera amatera aywo naende achia abwata na ekegere na ekegusii bakora nonya sibori nyarimo mo ng'ai barure ng'a sibori nyarimo mo ero sibori nyarimo mo ero sibori nyarimo mo eyonsi na emeino kiara naende inyorana omogusii are gotera asipa inki kegenderete engaki eywo onye tari ogokoinyoria eki kiarengeo iga akogotebereria ekegendererete abwo ase bakonywa nabo bakonya gotogania nabo bakonya korusania amagoso abwo nabo bakonya gotebererania kera egento buna kiare koba ase emechi yabo ase egesaku kwanyona kiagachire obwanchani kiagachire obomenye kiagachire yani ekero bare goikaransa amo ase etureti eye yogosiba na koenana amang'ana okonyona yare kwagacha obomo na obwansu
bwokomenyeke mwanya bantu naende nkwari gocha kwanyora onde ogotigusiko naende nkwari igo tugweti nono korobu nkoro yani kende nkio kiare gosareka ase eng'encho ya ching'encho chingako chinyigekero noboroso bwaye onsi pi amwanya getinge naye tokonya konyanyora korwa ase Enogo TV obomenyi bwaito ebinto biaito ng'aki twamenyete naye onsi ase obwate oroboria kwaboria buna bono nimaete mbare okonye mogoterana gose mboke gose mbomwana aya kegusi nkiarenge obokima bori bwarenge amaki makore kugusi naida ayoboko gose obwo omwana obokima bwa oboko naki aborete na oyo nyabisieri ng'ai are komanya bwarugeire gose nobwoboko gose mboko gose mbwa mwana minto mwanya getinge kanya kwegoki korigereria Enogo TV naende subscribe gagu ng'erinde tonyagokoerera amang'ana aya oyo no mwarimu Obino Nyambane buya mono.